Изӕр хорз комкоммӕ эфиры хабӕрттӕм студийы Калоты Дзерассӕмӕ абон нӕ равдысты. Туристон бизнесы рӕзтӕн корпораци МСП ӕххуысӕй республикӕйы фӕзындзӕн регионалон штаб. Разамынд ын дӕтдзӕн Дзанайты Барис. Бӕлвырддӕр цалдӕр минут фӕстӕ. Мӕнӕн куыд фыццаг лӕггад исӕгӕн балӕвар кодтой кады гӕххӕтт. Ӕмӕ мӕ сывӕллонӕн та сертификат. Мӕ дуканимӕ балхӕнон истытӕ. Айгом бинонты бирӕвӕрсыг лӕггӕдты центр. Ныр алыхуызон социалон фарстатӕ иуварс кӕнӕн ис иу кусӕндоны. Афтӕмӕй ӕппӕт хъуыддӕгтӕн хъӕудзӕн къаддӕр рӕстӕг. Лагерь «Патриот» ныридӕгӕн 16 азӕй абоны онг йӕ куыст кӕны мын Тӕмисчъы бындурыл. Вӕййы дзы уӕззау царды уавӕртӕ кӕмӕн ис, ахӕм сывӕллӕттӕ. Фӕсивӕды хъомылад Тӕмисчъы реабилитацион центры цӕуы «Патриот» 2024 сменӕ архайджыты хсӕн 130 лӕппуйы ӕгас республикӕйы. Уый полицӕйы профилактикон хыгъды чи ис, ахӕмтӕм. Цавӕр программӕ сын бацӕттӕ кодтой? Цӕгат Ирыстоны медицинон кусӕндӕтты видеоцӕстдарды системӕтыл ныхас цыд зынгсирвӕзтыты ӕмӕ терроризмы ныхмӕ фарстаты фӕдыл Сӕрмагонд ӕмбырд амыдта Дзанайты Барис. Архайдтой дзы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Реутов, профилон министр Тебиаты Сослан, финансты министры фыццаг хӕдивӕг Оксана Карова, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны управленийы хицауы хӕдивӕг Николай Иванов ӕмӕ медицинон кусӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Уӕлдай ӕргом здӕхт ӕрцыд инженерон-техникон кусӕнгӕрзты уавӕрмӕ, барадон оргӕнтимӕ ӕмгуыстады фарстатӕм. Министрадты кусджытӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, медицинон кусӕндӕтты зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Самое главное – это безопасность наших жителей. Мы делаем все для того, чтобы система здравоохранения функционировала в полном объеме, была оснащена современным оборудованием, чтобы был комфорт для жителей. Мы все должны предоставлять услуги. В данном случае мы говорим об услугах здравоохранения. Туристон инфраструктурӕйы проекттӕн ӕххуысгӕнӕнтыл ныхас кодтой чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомады райрӕзты федералон корпорацийы ӕмбырды. Видеобастдзинады руаджы дзы архайдта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ корпораци ӕххӕст кӕны къорд мадзӕлттӕ мидӕггаг туризмы райрӕзты фӕдыл. Амалхъомадӕн ӕххуысӕн ацы къабазы сарӕзтой нымӕцон сервис. Ссарӕн дзы ис ӕмбӕлгӕ информаци туризмы инвестицион проекттӕ ӕххӕст кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма бакуыстой комплексон финансон ӕмӕ ӕндӕр ӕххуысы гӕнӕнтыл. Корпорацийы минӕвӕрттӕ ӕппӕт хъуыддӕгты тыххӕй бӕстонӕй радзырдтой регионты минӕвӕрттӕн. Нымӕцон платформӕ МСП РФ-ӕй куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый сын бацамыдтой. Иу сӕйраг хӕс ма регионты саразын туризмы парахатдӕн къордтӕ. Ацы куыст хъуамӕ хӕстгонд цӕуа туризмы къабазы райрӕзты регионалон штабы фӕлгӕты. Премьер бӕрнон кусджытӕн бабар кодта хъӕугӕ информаци бабӕстон кӕнын ӕмӕ равӕрын нымӕцон платформӕйы фыццӕгӕм сентябры онг. Фидӕны инвесторты ссарыныл бакусын. Студентон сӕрдыгон фыццаг ӕмбырд ӕрыгон аразджытӕ ӕмӕ архайджыты схорзӕхджын кодтой хицауады хӕдзары. Йӕ раныхасы сӕм фӕсидт Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы администрацийы разамонӕг Обедты Ибрагим. Ӕмбырды архайджытӕн загъта бузныг, студентон ӕмбырд кӕй сарӕзтой ӕмӕ программӕйы хыгъды мадзӕлтты кӕй бацархайдтой, уый тыххӕй. Фембӕлд ацыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ уый рауад ӕппӕт архайджыты иумӕйаг ӕнгом куысты руаджы. Фӕсивӕды минӕвӕрттӕн регион разамонӕг Сергей Меняйлой ӕмӕ йӕхи номӕй ракодта арфӕ. Ӕхсызгон у, арфӕйы аккаг чи сси, уыдон хсӕн нӕ телекомпанийы тематикон службӕйы амонӕг Лалыты Дианӕ кӕй ис, уый. Егъау рацарӕзт Дзӕуджыхъӕуы аст уынджы уыцы иу рӕстӕг ивынц зӕронд дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Сӕ иумӕйаг дӕргъ 2 километры. Ног домӕнтӕм гӕсгӕ ныр ӕвӕрынц полиэтиленӕй конд ӕрмӕджытӕ, сты фидардӕр, сӕ пайда кӕнын рӕстӕг дӕр у фылдӕр фӕндзай азы. Ӕрвылбон ӕгас горӕты кусынц доны паддзахадон унитарон куыстуаты 40 специалистӕй фылдӕр. Рацарӕзт фӕнд кӕнынц хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕуын, цӕмӕй цӕрджытӕн сӕ ӕрвылбоны царды зындзинӕдтӕ ма взарын кӕной. Дӕнцӕгӕн зӕгъӕм, Чайковскийы номыл уынджы баивдзысты хӕтӕлты 180 метры. Труба была в очень ужасном состоянии. Утечка за утечкой. Она была чугунная, но на стыках рвалась и, ну, и на врезках рвалась. Так что сказать, в каком она состоянии, могу только так, что она была ужасная. Дзӕуджыхъӕуы социалон лӕггӕдты комплексон центры бындурыл байгом бинонты бирӕвӕрсыг лӕггӕдты центр. Бӕстыхай цӕттӕ кӕнын райдыдтой фарон, ныртӕккӕ ифтонгонд у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ дзы сарӕзтой ӕгас бинонтӕн. Ам сын бынаты иуварс кӕндзысты сӕ фарстатӕ. Кадджын мадзал уыдысты хицауады уӕнгтӕ, дзуапдӕттӕг ведомствоты минӕвӕрттӕ. Ног кусӕндоны гӕнӕнты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гугкаты Иринӕ. Сабийы скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын, англисаг ӕвзагыл ӕй ахуыр кӕнын, психологон ӕххуыс райсын ӕмӕ ма хиирхӕфсӕн мадзӕлтты бацархайын дӕр. Ӕппӕт ацы гӕнӕнтӕ ныр ис Дзӕуджыхъӕуы промышленнон районы бинонты бирӕвӕрсыг лӕггӕдты центры. Кусӕндон абон кадджын уавӕры байгом, фыццаг лӕггӕдтӕ исӕг Дзӕгъиаты Стеллӕ тынг ӕхсызгонӕй сӕмбӕлд ацы цауыл, ныр центры гӕнӕнтӕй пайда кӕндзӕн ӕппынӕдзух. Тынг ӕхсызгон хабар ӕрцыди абон, ӕмӕ сын зӕрдиаг куывд кӕнын, дзӕбӕх куыд кусой, адӕмы зӕрдиагӕй куыд ныхас кӕной, уый тынг тынг ӕхсызгон хабар. Бирӕфункционалон цыдӕртӕ сӕм ис, логопед, комнатӕ Монтессори, психолог ӕмӕ мӕ чызг куыд цӕуа ӕмӕ куыд райрӕзт уа, уый тыххӕй ӕрбацыдтӕн. Мӕнӕн куыд фыццаг лӕггад исӕгӕн балӕвар кодтой кады гӕххӕтт. Ӕмӕ мӕ сывӕллонӕн та сертификат. Мӕ дуканимӕ балхӕнон истытӕ. Центры ис цалдӕр хайады. Фыццаг хатт чи ӕрбацӕуы, уыдонӕн сӕрмагондӕй радзурынц, сӕ бинонтӕн цы ӕххуысы гӕнӕнтӕ ӕмбӕлы, уыдоны тыххӕй. Ис дзы ӕвӕстиаты психологон ӕххуысы хайад дӕр. Ам ӕмбӕлгӕ лӕггад бакӕндзысты, царды зын уавӕрты чи бахауд, уыцы бинонтӕн. Суанг ма специалистмӕ хӕдзармӕ бадзурӕн дӕр ис. Центры ма адӕмӕн ӕххуыс кӕндзысты социалон лӕггӕдтӕй спайда кӕныны хъуыддаджы дӕр. Курдиат бадӕттынӕй райдай ӕмӕ юридикон ӕххуысӕй фӕуы. Берӕ сувӕллӕнттӕ кӕми ес, кенӕ зин уавӕри ка бахаудтӕй, ӕхцайӕй кӕмӕн нӕ фагӕ кӕнуй, уӕхӕн бийнонти хӕццӕ архайӕн, уӕхӕн сувӕллӕнтти хӕццӕ ма син ӕнхус кӕнӕн. Архайгӕ уобӕл кӕндзиан ма цӕмӕй нур иннӕ МФЦ-тӕ ка нцӕ, ма и документтӕ, уоми кудӕй ӕрбацудӕй адӕймаг, ма нӕ гъӕуй зелун берӕ конторитӕбӕл, цӕмӕй гъуддаг исӕнхӕст кӕна. Мах дӕр уобӕл архайдзиан ӕрмӕст бийнонти медӕгӕ, цӕмӕй сувӕллонӕн ӕнцондӕр уа. Кӕд ӕй пособитӕ ести оформлять кӕнун гъӕуй, уӕд бон уодзӕнӕй ӕрбацӕун махмӕ, ма портал госуслуг ка уомӕй дӕр ин фӕккӕсиан. Центры бӕстыхайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой фарон декабры. Баивтой дзы хӕтӕлтӕ, сног кодтой техникон ифтонггӕрзтӕ, сарӕзтой дзы уавӕртӕ се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдонӕн дӕр. Уыцы иу рӕстӕг дзы лӕггӕдтӕ исын сӕ бон у 13 адӕймагӕн. Сабитӕн та дзы фӕзынд агъуыст хъазӕнтимӕ. Уым сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй кӕй ӕрвитдзысты, уый у ӕнӕмӕнг. В декабре прошлого года был открыт первый у нас семейный многофункциональный центр. Он показывает уже результаты своей работы. Семейный многофункциональный центр – это работа с семьями по принципу одного окна. Это комплексное сопровождение оказания социальных услуг семьям, находящимся в трудной жизненной ситуации, семьям участников специальной военной операции, молодым семьям. В принципе, всем семьям республики. Надеемся, что открытие сегодняшнего вот этого отделения позволит нам повысить качество и эффективность работы с семьями республики. 2031 азы республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад фӕуӕлахиз сӕрмагонд конкурсы. Уый руаджы республикӕйы байгом ныр дыккаг центр бинонтӕн кӕм лӕггад кӕнынц, ахӕм. Ацы куыст профилон министрад кӕндзӕн дарддӕр дӕр. Гукаты Ирина, Отараты Зоя, Дудайты Артур, Такъоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕтты республикӕйы Национ музейӕн рахай кодтой 25 милуан сомӕй фылдӕр. Самал дзы кӕндзысты сӕрмагонд ифтонггӕрзтӕ. Ныридӕгӕн райстой интерактивон стӕлттӕ, хъӕдын дзауматӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ ӕрмӕджытӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ фӕнд кӕнынц музейон экспонаттӕн ног тӕрхӕджытӕ райсын 11 милуан сом аргъӕн. Уымӕй уӕлдай ма 4,5 милуан сомӕн балхӕндзысты рухсдӕттӕн гӕрзтӕ. Инвестициты руаджы Национ музейы зынгӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн экспонаттӕ дарыны хъуыддаг. Уазджытӕн скӕндзысты ӕппӕт уавӕртӕ, цӕмӕй музейы сӕ рӕстӕг удӕнцой ӕрвитой. Цӕгат Ирыстонӕй Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕм спаржа ӕрвитын райдыдтой 34% бӕрц фылдӕр. Ахӕмтӕ сты хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды службӕйы Цӕгат Кавказы управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Специалисттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы азы авд мӕймӕ республикӕ арвыста спаржӕйы 145 тонны. Продукци аластой бӕстӕйы 31 регионмӕ. Цӕгат Ирыстон спаржӕйы быдыртӕ Уӕрӕсейы егъаудӕртӕ сты. Абон хъӕууон хӕдзарады къабаз у экономикӕйы ахсджиагдӕр цӕджындз. Агропромышленнон комплекс нӕ республикӕйы рӕзы. Къабазы фылдӕр пайда кӕнынц нырыккон ӕмӕ бӕрзонд технологитимӕ гӕнӕнтӕй. Регионы товаруазджытӕ хойрагӕй ифтонг кӕнынц канд республикӕйы цӕрджыты нӕ, фӕлӕ ӕппӕт бӕстӕйы пайдагӕнджыты дӕр. Кучиты Юрийы райгуырды 105 азы бонимӕ баст равдыст байгом Национ музейы. Экспонатты хсӕн Кучиты Юрийы уӕлӕдарӕс, хуызистытӕ, китель ӕмӕ фуражкӕ, ирон бӕгӕны къус ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг дзауматӕ. Равдыст хуыйны Алан покоритель Арктики 1977 азы августы советон атомон ихсӕттӕг нау Арктика йӕ капитан Кучиты Юрийы разамындӕй денджызы цӕуыны историйы Цӕгат полюсмӕ фыццаг бахӕццӕ. Уыцы цау баззад историйы дунейы йын ис стыр ахадындзинад. Кучиты Юрийы сгуыхтдзинад хъуыстгонд алы бӕстӕты. Легендарон экспедицийы тыххӕй ӕмӕ зындгонд капитаны цардвӕндагыл дзурӕг сты экспонаттӕ. Тӕмисчъы реабилитацион центры ныртӕккӕ цӕуы смена «Патриот 2024». Архайджыты хсӕн 130 лӕппуйы ӕгас республикӕйы. Пъӕлицӕйы профилактикон хыгъды чи ис, ахӕмтӕ. Фӕсивӕдӕн сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, зындгонд спортсментимӕ фембӕлдтытӕ. Амонынц ма сын фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын дӕр. Программӕ у тынг цымыдисаг ӕмӕ парахат. Ӕнахъомты ма разӕнгард кӕнынц физкультурӕмӕ дӕр. Калашников автомат райхалын ӕмӕ сӕмбырд кӕнын ӕвзонг лӕппуты ахуыр кӕны къӕрцхъус уӕвын. Хъуамӕ фӕдылдзинад ӕххӕстгонд цӕуа. Алчидӕр дзы архайы барвӕндонӕй. Лӕппуты сӕхи фӕнды цауты бафӕлварын. Сӕ размӕ сын карзӕй ӕвӕрынц ӕфсӕддон хӕстӕ. Хъуамӕ равдисой сӕ арӕхстдзинад, ахизой фӕсты сӕрты. Чысыл не сты. Зӕгъӕм, хӕцӕнгӕрзты равдыст. Бацӕттӕ йӕ кодта фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр. Нравится здесь. Очень комфортно, свежий воздух, горы. Каждый день зарядка, пробежка. Мне нравится, когда мы шагаем, когда изучаем смирно, налево, направо. Ты успел с кем-то подружиться? Да, первый, третий этаж, с третьего до первого всех почти знаю. Ацы лӕппутӕ боны фӕткыл ныридӕгӕн фӕцахуыр сты райсом раджы фестын, уӕгъд рӕстӕг сын ӕппындӕр нӕй. Ӕрвылазон сменӕ «Патриот» сӕрмагондӕй сывӕллӕттӕн конд у. Мидхъуыддӕгты органты профилон хыгъды чи лӕууы, уыдонӕн. 130 лӕппуйы республикӕйы ӕппӕт районтӕй, чызджытӕ дзы нӕй. Ӕппӕт мадзӕлттӕ зылдысты ӕфсӕддон-патриотон хъомыладмӕ. Лагерь «Патриот» ныридӕгӕн 16 азӕй абоны онг йӕ куыст кӕны мын ам Тӕмисчъы бындурыл. Вӕййы дзы уӕззау царды уавӕртӕ кӕмӕн ис, ахӕм сывӕллӕттӕ. Зӕгъӕм, кӕмдӕр фӕхуыл ис ӕмӕ йӕ учетты сӕвӕрдтой, цӕмӕй фидӕны фыдуаг ма кӕна, ома йемӕ фӕкӕнынц цавӕрдӕр профилактикон куыстытӕ. Уыимӕ зӕгъӕн нӕй афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ сывӕллӕтты тухӕнӕй марынц. Нӕ, фӕлӕ кӕм фӕхъӕуы, уым Джиманитӕ дӕр скӕны, кӕм фӕхъӕуы, тӕхгӕ дӕр акӕны. Лӕппуты кар сӕ ӕнцондӕртӕй нӕу, ӕнахъомтӕ сӕхи куыд дарынц, уымӕ кӕсынц, царды зын уавӕрты чи бахауд, ахӕм сывӕллӕттимӕ чи куыста, уыцы специалисттӕ. Алкӕддӕр сӕ фарсмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты ӕнахъомты фарстатӕн дзуапдӕттӕг дӕлхайӕдты кусджытӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, быцӕутӕ нӕ рауайы, ӕмӕ уый диссаг нӕу. Алы сывӕллонмӕ дӕр хорз цӕстӕй кӕсын хъӕуы. Ерысты фӕстыл уӕлахиз сӕйрагдӕр нӕу, Ахсджиаг у фӕсивӕды иудзинад. Ам алчидӕр йӕхи банкъардта Нарты кадджыты гуыппырсарӕй. Сӕхи фӕлвӕрдтой рагон ирон хъӕзтыты. Уыимӕ лӕппутӕ архайдтой нырыккон фӕзтыл дӕр, сифтонг сын сӕ кодтой раззагдӕрты змӕлды активисттӕ. Проект взаимодействует со всеми этими детьми и помогает им адаптироваться в трудных жизненных ситуациях. То есть он дает им возможность увидеть свою необходимость в культурной деятельности и показывает то, что можно, несмотря на все трудности, крайне-крайне активно себя проявлять. Ӕнахъомтӕн сӕхи хорз равдисынмӕ нырма рӕстӕг ис. Бынаты ма уыдзысты къуырийы дӕргъы. Сывӕллӕтты республикон реабилитацион центр Тӕмискъы уыдзысты 14 боны. Ам сӕ ахуыр кӕнынц хорз хъуыддӕгтыл. Дарддӕр лӕппутӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц медицинон ӕмӕ физикон цӕттӕдзинады ахуыртӕ, спортивон ерыстӕ, зынгонд адӕмимӕ фембӕлдтытӕ. Хъомылгӕнджытӕ фидарӕй зӕгъынц, фӕсивӕд фидӕн аз фӕстӕмӕ кӕй рыздӕхдзысты. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ педагогтӕ раст фӕндагыл лӕуд сты. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Хъӕбӕлоты Диана, Кокойты Елита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты майрӕмбоны хабӕрттӕ. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ хи фӕндиаг арвитут, хӕрзизӕр.